Warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 macór 15 tarík, 2019. Añí Nur Hawal. Onoráre Rohingya MCN ottú beci zoruri point asé. Aung San Suu Kyi loi mukoddima goijjé Argentina. Ar U Thein Sing, U Emre, U Thein Sing, Min Sing, Kein Sing, zedún asé Rohingyar ducmon, ín bekkúnolla mukoddima. Dusra hotá, andáiye tháre de cópponot mazé, andáiye te ene duniyai hondilla suge no dehé kiyá, íte hoói no fare de thátalancer mukikká ne, dháiyommúr mukikká, íte naize hoçé estemal goré, tháwambú hoçé estemal goré, ín íte hoói no fare. Íte cópponot foriyóre tháre de, hóde añí honó zagar mazé raz gorír, honó mikká ítar hókum soler, yá noóile uggúa WhatsApp or mazé, yá noóile oino oino zagar mazé, héndilla ítar hókumot, ítar cópponor mazé uá, ítar hókum sole buliyóre tháre, lakin andá bicí hom manúic duniyair mazé. Andá bicí hom manúic duniyair mazé. Íte thárer héndilla. Añár hókumot soler, añár hókumot soler en hoódde, añár sorkar soler en hoódde, yián ki bana faza thú gorédde, yá noóile uitare, noóile itare, noóile itare, noóile itare. Musolman óile to e hát gana nomaz dua foré de, kintu di félai faribó galis gulus diyar mazé. Ar zodi oinno zati andá óile, íte ebbe fúrai yián no niya. To étalla buliyóre ehón zat ku zat ó dóri no farir. Fiçót aibó buliyóre musibot asé, hétalla buliyóre buzá zadde ki íte andá zattor mazé duniyair mazé bicí hom manúic, bicí hom manúic andá zati. Só tuñí noóile. Hín ek ek zagat, ek ek, ekkán ekkán sitir mazé noóile tinnúa andá, fañssúa andá, 10úa andá, héndilla. Ekkán siti, hoto boro ekkán zaga siti, héçe noóile fañssúa andá asé de, 10úa andá asé de, héddura. Hítara hókumot, zindigit mazé tarár hókumot aái no fare duniyair mazé. Zindigit mazé andá maincór sorkar boni no fare duniyair mazé. No de hotá, no óibo de hotá. Onor duaye ki óibo, goru moribó né? Tóile TC yíanoré gom gorí kiyal goró. Ehón Ingilic hoitó gile follow goró. Andár sorkari zindigit no aibó. Bas, ítattí gal zettót asé hísafe mati faribó de. Uitare ítare gail sail diyóre. Ar ham nái. Dusra point asé, ziyán añárar ekkán bicí doñr issue, añáráre Rohingya zati zibá asé, ibáre Bormar sorkare mokoddima honómikká gorí no faribá, honómikká athiyai no faribá en hoódde híanoré duniyaiye loi zai, kunot mazé óu zaiye. Hon kunot, híntu aribár honó rasta nái, híntu aribár honó rasta nái, Allaye no basók. Honó rasta nái. Tóile añárar kúcir fol ki yián hoilé, añára honó zitiyóre kúci óiyi dé híyan no, añára kúci, oddúr kúci óiyi dé. Aung San Suu Kyi ailé Bormar sorkaror eçé, zodi se Aung San Suu Kyi fore dé óile, Dor Aung San Suu Kyi, do no, Dor Aung San Suu Kyi zodi aiyé dé óile, Rohingyalla kessú hál óibo en hoiyóre, íba sorkar aiyé fán, añára kessú kúci mehsus goijjílam, kessú changing óit fare, íba ekkuare zulum gorí céc gorí felaiyé, añára héddur kúci, héddur kúci. Lekin añára hon zagat mazé bicí kúci. Añárar mozbuti duniyait mazé mochúr de hétalla buliyóre, Moge, Mog sorkare yó añáráre decóttu neloinna, Borma sorkare yó decóttu neloinna, bicí doñr tren mes goijjé, bicí lamba sofor mes goijjé, añára zindigi bosór de asé, añára bisar no fai, no dóri, no gorí, bisar no fai, no fai aiyí de hétalla, oinno koume Bormát asé de ítara tháre de, ítara ibár mazé ebbere ítarare céc gorí di faijjé héen tháre, lekin añáráre Alla rahámot goillé sane dei faillé taraye ki goríbo re bái? Allaye rahámot goillé bondaye ki goríbo? Só, Borma koume lorai, Mog koume lorai, hoçé? Añáráre Bangladec foóñsaiyé dé, no? Bicí issá maincóre decóttu nelai diyé dé, torottí betor goijjé dé. Lekin Allaye sailé añáráre ítarattú baró uore raikké yó, aró rakíbo yó. Kiyá? Moge decór mazé toleng gorér. Ítarar adot hásilot sail solone buzá zar, duniyawala buzí faredde, ítara yó ítarare neeloinna. Toh hé hísabe neeloinna, hítara keéngorí abar sistem banaibou de mozbuti cis íbar uore, sistem íba no bonite, hítarar issue no aite, uoror gínoré zodi át diyóre kissú gorédde óile, hítaraye dahái dibou mujrim honnúa, automatically sabut ói zaiboi. Automatically sabut ói zaiboi. Duniyawalaye yían sáfi goríyore hoi fare. Ong San Suu Kyi ni tái zede añálla moddima honikka bonibólla nái. Aññí fottí telonor bor fata, añáre siri háile fare, mor surat háileó fare, añáre de asé anda ferai goillé héçeó di fare, añáre ziyót yót estemal gorí fare, aññí héndilla ekkán bor fata. Aññí de asé, añáre kiyé thokai faribó de hé nái, añár supporter beci, zedún supporter, hédun nuksan goróinna ehón duniyait uçí giyé de hétolla bóliyore, foóila lomboror mazé kes hálla Ong San Suu Kyi nilla. Moddima hálla, foóila lomborot Ong San Suu Kyi nilla. Dusára lomboror mazé Tenzing olla. Tesára lomboror mazé aiccé de U Teng olla. Cóuta lomboror mazé aiccé de U Win Myint hoódde hítalla. Fañsúa lomborot zaiyóre foijjé goi de honnúa, Min Aung Hlaing olla. Ene Min Aung Hlaing olla. Hítara zodi automatically hítarattú de hámaka moddima yíanor mazé házir ówa foribó, ek kut, dui kut, tin kut, eggúa, duwá, tinnúa misil de asé, tará mes gorit fare, sairgúa de mes goribó óite fare héndilla, lekin tarattú zaiyóre hámaka háziri diyaiyó foribó kiyá, héçe tará sain goijjá asé de yíanolla bóliyore. Tará ar honó mikká dáibar edde basibar, sóolibar, taráttu rasta yían fúrai giyói, háziri doon bade ar honó kine honó ekkán rasta nái. Automatically héndilla. Yíanolla bóliyore nizor koumore cis yían buzá zadde, ó Rohingya báiyain, doóñr doóñr hamottí cóñço gorí táko. Añára kessú din, añára zettór mazé ekkán Allar dorbarot bisar diyí de diyí, nize yó mehénnot kucíc gorír, duniyawalaré yó añára ham diyí de asé. Tóile añára híntu yó faibán, intu yó dóri faribán, untu yó faibán. Añárattú héndilla hár hár situation ore héndilla goríyore, mouzu loi, mouka loiyore banai fari, banai rakí faron sa, yían óilde añárar ekkán beci good, beci de asé mozbuti cis, beci de asé mozbuti demak. Tóile Moge dine din bór dhoóñri dec azad goríbo fán goríyore, unti mari, hínti mari, tará ziyán de asé acá goijjíl, añáráre Moge ziyán nela dibolla acá goijjíl, sobsete bora Moge goijjé de na, Bormar uddá Moge dhaki ainné de na. Mane, ehón holot foijjéra zar zargá te toi zar goi diba. Toi hín eddin uçíyore aibó, lekin añárattú beci soboror sáñte entezar gorá foribó, buijjó né? Beci sobor hoilé, beci sobor hoilé, beci soboror sáñte wokto yíanolla entezar gorá foribó. Tóile Allaye zodi dile fare, bondaye dile, áte tulai de duwa. Toi tálla Allar ziyán ekkán aham cis asé, yíanoré añára mouzu yíanoré dóri tákiyum. Añára yíanoré zodi dóri táki dile, añáráre kiyé ruki no faribó, incáallah. Añáráre kiyé ruki no faribó. Pol, Moge dine din bór, unti guli marer, inti bom kar, unti fut kar, unti mot kar. Ene, hítarattú bana supporter honnúa China sorkar. Ar kiyé nái. Uda China sorkar gobe supporter asé de, ar kiyé nái. Lekin India sorkare turamura gorér, añárattú alhamdulillah, Allar mazé diyé de guñça duniyai uddá añáralla buli ki, Allar mazé guñça duniyai uddá añáráre gulam banai diyóre añáráre muúntu tíya gorai diyé. Tóile Allaye sailé héndilla fare. Toi ehón ehón Bormar mazé beci hal behal ókkol soler. Bormar mazé dui part, tin part, sair part ói giyé. Ho part, tin sair part ói giyé. Kiyólla, mustokil moddima yíanot za foribó de hétolla bóliyore part, zar zar part thetho ói giyé de. Dekíba de muúntu zaiyóre oinno oinno mosola ókkol ói aiyér, tarár nizor gín nize mujrim moddima di feçáibo, mane hamottí lamaiyóre di feçáibo. Tui hamottí lam, agottí háziri de goi lolose, hoddinolla bóliyore de asé uggúa sorkar banai de. Héndilla solibó. Tóile hal de behal óiyore aiyér, tará ekzonoré ekzone asté asté eri di félar. Tará Bormar guñça sorkaror bútore ekzonoré ekzone ki gorédde, eri di féladde. Thaith goittó sailde beci, 2015, 2020-r bútholla beci thaith gorér, ite ikká gorér, ite ikká goittó saádde, híintun udda ki ói giyé de, zora zora mikká ói giyé, alok alok mikká mikká ói giyé. Lekin alhamdulillah, Allar mazé añáráre zeto mozbuti ekkán faisalar mazé loizar, añára cis yíanor entezarot tákiyum. Lekin Moge dine din bóut duñri faribó de, kiyangor matá foijjonto foóñsi faribó de, alhamdulillah, añára duniyar kuna kuna foijjonto foóñsi fari. Allaye añáráre héddur takot diye Ruáinggare. Añára besór luk no, añárar dóil sór luk honíkiye nái. Añára bedemak no, añárar dóil demak wala honíkiye nái. Añárattu demak nái en hoódde, añára honómikká ekkán demak háçai no fari en hoódde, añára ek ek zonor demak, ekkán ekkán sorkar sole de héndilla demak asé Ruáingga koumottú. Alhamdulillah, Allar mazé añáráre diye, onora entezar goró, an korib, añára kessú ekkán gorí, añára kessú ekkán gorí fari de héndilla surot ór, añára kessú ekkán fai de héndilla surot ór. Allaye bekkúnore rahmot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.